Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini. Akkatta de' laing sangadinna papole kuritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berjamaah magaribitta. Mamuare Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napalliccu-liccuaki appalanna pakkasiwiatta, natopada engka lolongang upe'e ri lino, makkutoro pemeng assalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae yala kacoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir, makkedai pangulutta Al-Hakim bin Ahmad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majeppu surona Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal, makkedai, "Kunu fid dunya adyafa." Anggaplah kamu di dunia ini hanya sebagai tamu. "Wattakhizul masajida buyuta." Dan anggaplah masjid ini menjadi rumahmu. "Wa'iddu qulubakum riqqa." Dan lunakkanlah hatimu dengan banyak berzikir kepada Allah. "Wa aktsiru," dan perbanyaklah tafakkur dan al-buka, yaitu menangis. Banyak tafakkur dan menangis. "Wala tahtamilu ahwa," dan janganlah nafsu duniamu membuat kamu lupa persiapan untuk akhiratmu. "Atajma'una ma la ta'kulun?" Jangan kamu kumpulkan apa yang kamu tidak makan, jangan kamu membangun apa yang kamu tidak tempati, dan jangan kamu berangan-angan apa yang kamu tidak bisa lakukan. Itulah pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tadi, "Kunu fid dunya adyafa." Jadilah kamu di dunia ini menjadi tamu. Iyatu tamue paling lama 3 hari 3 malam. Jaji ko engka tau bolata mabbenni, naliwenni tellungessoe tellumpenni, de' namarigaga tasibawa. Weddinni suro maddaros. Weddinni suro makkareso sibawa. Tapi selama belum sampai 3 hari 3 malam, itu masih kita hargai selaku tamu. Na okko lino iye, akkalarapangenna padai narekko tamumi. Kita tidak tinggal selamanya. Nakadangi di rupa tauwe, narekko iyappunnai riasengnge adisingeng, takkalupaki riasengnge amateang. Man asbaha mu'afan fi badani amina. Barang siapa yang sehat pada tubuhnya, aman pada dirinya. Iko sehat itu watakkalewe, manyameng pappineddingnge, de' nengka naingerang makkeda, upakku ria paja tuo. De' nengka naingerang makkeda, upakku ria paja madising. Padahal tania idi punna iyaro. Appunnanna Puang Allah Ta'ala. Nakada narekko to madising, ko to magala, ko to sehat, yallupai maneng iyaro. Itulah sebabnya sehingga idi umma sellengnge, isinnakaki lo massiara tellu. Nomor siddi, isiaraiwi narekko engka tau baru jaji. Aga kattana narekko engka tau baru jaji tau siara-siaraiwi, supaya de' nonroiki rasa sombong. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Puang Allah Ta'ala passuki pole ri lalenna wettanna indo'e, la ta'lamuna syai'a. Degaga risseng sewa-sewa. Degaga tau tappa sogi silalona, degaga tau tappa macca silalona. Pasti ada usaha. Jadi kita selaku manusia biasa hanya usaha. Tetapi yang menentukan segala usaha adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki macca, agguruki. Tapi de' tu na iya manenna to magguru ya macca. Meloki sogi, akkaresoki. Tapi de' na iya manenna tu to makkareso sogi. Meloki madising, abburaki. Tapi de' na iya manenna to mabburai madising. Oleh karena itu, sappaki saba', tapi yakini makkeda yang menentukan segala sebab adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya sehingga narekko to massempajang, de' nassa sempajatta narekko de' nabaca makkeda, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Sininna pappujie nappunnai Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alam. Apapun yang kita cintai, apapun yang kita sukai, iko maladdepi napuji Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala tongenna. Mappojiki ri orang perangnge, tidak boleh terlalu. Mappojiki ri keluargae, tidak boleh terlalu. Kenapa? Karena itu adalah titipan. Ani pripali pamaneng. Kadang ini, narekko engka agagatta, takkalupaki makkeda, titipang iya. Anukku, otoku, bolaku. Makkeda gurutta, jangan biasakan makkeda anukku. Makkedaki bolae, otoe, motoro'e, benewe. Amo bene biasa to nala tau. Lakkaiye, degaga abadi. Yang abadi hanya tiga. Akegaro abadi, nomoro siddi indo, nomoro dua ambo, nomoro tellu anak. Mo mateni indo'ta, mo mateni ambo'ta, tette ambo'ta iya. Paddepa nangki awita tau ko loi massiara kuburu, nakkeda, "Ambokku tu biasa iye. Indokku tu biasa iye. Anakku tu biasa iye." Pasti makkeda, "Ambokku iye, indokku iye, anakku iye." Degaga tau makkeda, "Indokku biasa." Selain dari itu, atas nama. Anu lippang-lippang. Iyanatu ampai anak dan orang tua sangat erat. Ridallah, fi ridallah. Riona Puang Allah Ta'ala, taggattungi pulukku riona dua itu pajajiatta. Bencinya Allah tergantung kepada bencinya kedua orang tua. Nakadang idi ana'e, ko yasenni aleta engka maka, engka pangka'ta, engka jabatatta dan sebagainya, biasa engka tau masiri mappitangngi tomatoanna. Biasa de' namelo sibawa mangoto. Biasa de' namelo sibawa lao pasae. Bahkan narekko engka gaga meda lawi, nattiangngi lao. Aja namaloiko ma, aja namaloiko bapa. Kemagai? Ai, podona. Amo maga dettona napoto ko tau iko. Iyami poto to makanja-kanja modele, iko makkuan ai dena na. Wah, bangsana tu. Iyanatu namoro moladda tomatoae tersinggung. Pena matoa tu tauwe, pena macca tersinggung. Pena macca masara ininnawa. Makanya anak yang dikatakan berbakti kepada kedua orang tuanya, manakala orang tua itu sudah tidak punya kemampuan, Lalu kita selaku anak mampu menggembirakan orang tua. Nah, kadang idi ana'e, ku iritani kasi tomatoatta, pada riki ko cauni, pada ko cauni monrongi, pada ko cauni. Na iya tu tomatoae nisseng ladde atitta makkedai. Aga tanranna? Biasa engka tau ko laowi, ibasu tomatoanna. Tappa mette ro ana'na makkeda, "Tei tegare, dettopa ga." Pada seddi ko makkeda, "Dettopa ga lemi mate." Aja de iro bahasa ipake makkeda, "Dettopa ga." Iya ko engka tau lo sere-sereki, engka tau lo bolata, jokka-jokka mitai tomatoatta, yarega lo rumah sakit mitaki, aja lalo tapodangngi ro tongkai makkeda, "Tei tegare tomatoakku, tei tegare amboku, dettopa ga." Pada seddi ko makkeda, "Dettopa ga lemi mate." Aga pale pau? Makkeda anre gurutta, puade makkeda, tasaba-sabaki kasi cedde tomatoa. Agi-agi mani tessa, yang penting pura tawerru-werru. Wih, tappa battoa tu nyawana tomatoa. Mo maga ladde'na lasanna tomatoae, iko iringi sumanga, battoa to perasaan. Pa engka tu biasa, caumi lanro alena tapi nyawana battoa. Sehingga biasa narekko nengkalingani makaleleng adatta ri alena, tappa tattamba silasana. Apa? Masolangngi atinna. Tetapi narekko turi burei atinna, turi panyamengi nyawana, turi pasennangi, ai, pasti tu tomatoae madisi. Apa ada anre gurutta makkeda, 50% lasae idi punna. Iya ko idi makkeda madisinga, madisiki itu. Iya ko idi makkeda malasaka, malasaki itu. Aga tanranna? Tegari ko tolo mapparessa ko dottoroe. Natanaiki tu dottoroe makkeda, "Magaki?" Biasa tu ko melo menre Mekka, purana naparessa dottoroe. Tappa tanaka, "Magaki?" Wasengngi atu tessai. Berarti idi matu podangngi makkeda makkuaka. Iya ko de dipodang, de disseng makkeda aga lasatta. Idi papodang maka, mapeddi isikku, mapeddi ulukku, mapeddi. Gakkana disseng, oh, aku apa podang, aku. Sehingga makkeda gurutta, sitongeng-tongenna je tu mabburai, Puang Allah Ta'ala matu hanya sebab ni. Dia tu biasa makkeda, iya gare. Ko takko, ko mani matu, iya sie. Berarti, ko takko tappasicocok iyaro siddi pabbura, iya rahasia. Tapi bukan berarti makkeda nassabari makkeda. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan keyakinan kita, battoa keyakinatta makkeda, iyaro idi rupa tauwe, narekko meloki madisi, pegau'i addampe-rampeta ri Puang Allah Ta'ala. Pegau'i. Jangan selalu sengsara, jangan selalu sakit hati. Aja natori masussa atie, aja natori masussa pappineddingnge. Aga ji okko lino? Aga okko lino? Coba gare. Maka wattakhizul masajida buyuta. Simata engkaki pataggattungi atitta ri masigi. Tokkoni manyameng sadi ko tokko masigi. Engka pura siddi tomatoa makkeda, "Iya ko engka tau sappaka, aja ni masuro lisu. Iya tu tamu masuro lo masigi." Kadang de nalisu bapakku ko de napura issa. Iya ko engka parlutta na penting, loki masigi. Iya ko de to na penting, tatanya-tanya ni. Tabborengi kopi, tabborengi teh. Suruh tanya gangkang kaku lisu. Tapi ko maladde penting, alena masuro lo masigi. Aja ni masuro lisu, apa takkala biasa wa matu lisu, de siulle munri masigi. Apa lele bulu tellele abiasang, lele mutu abiasang, abiasang papalele. Iko sudah terbiasa ke masjid, majani seddi ko de to ko masjid massempajang. Majani seddi ko de to ko masjid mabbere jama. Tapi narekko tidak terbiasa, nappa rita imangnge, masila sikit, isi malampe, apa uppu ko iyaro apa sempajang. Kan apa, de gaga rasa kecintaan. Iya ko engka pappujie, de gaga mawatang. Man ahabba syai'an aktsara dzikri. Nigi-nigi tau mappuji tassiddi sewa-sewa, de tu napaja ningerrang. Matanra tu to massempajang, ina ka tau makan, macawe ni loro, macawe ni assara, berarti passempajang tau, anu tau, pabbere jama tau. Ina ka tau tama kampung, cedde-cedde kada, kiga mono masigi, ai, tau poji mabbere jama isi. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iyana engka pada kaki hadir ya, bolana Puang Allah Ta'ala sebagai tanra pappuji. Sebagai tanra pappuji ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata turusu koritu perintana nennia pappesangkana. Aja ki gaga takkalupa. Ajaki gaga battoa pappujitta ri lainna bolana Puang Allah Ta'ala. Apa upanna-upanna battoa pappujitta, turi engkai sara ininnawa. Apa makkeda gurutta, iyatu ampai liwe' sarana atie, nasaba de' gaga sappa sangadinna anu de' gaga. Jaji pena tu mega gaga, pena liwe' anrasa-rasang. Apa aga sabana? Pak turi ro de' gaga sappa. Kasiddi melo dua, engka dua melo tellu. Lau kana li bani Adam wadiyani min zahab. Bennengngero naseng ana' pona Adam mappunnai dua bulu ulaweng, niscaya dia menginginkan agar dua itu menjadi tiga. Dan tidak ada yang mengisi perut anak cucu Adam kecuali tanah. Tiga tukki mellau. Jadi, na de' naga senna. Makkedai, de' gurutta makkedai, iyatu tanae, innal arda tunadi kulla yaum. Majeppu itu tanae, tungke-tungke elejja'na, mewaki ada. Matti itu tanae. Aga naseng, tamsi alal ardi wa masirata fi batni. Engkana tu naseng ri yase'na alakakku simata kacawa-cawa, simata mupigau mupuji-pujie, muanre mupuji-pujie, satu saat engkau masuk dalam perutku dalam keadaan susah. Satu saat nanti kita akan masuk dalam perut, terutama di dalam kubur ede. Makanya itu biasakan datang di kubur ziarah. Aga kattana ku talo kubur massiara supaya battoa aringerratta ri akhirat. Iko battoa kaya mati tauwe, manu tauwe, gangkanna disadari semua hal-hal yang tidak diinginkan oleh agama. Apa upanna-upanna nengka tau degaga agamana, berarti degaga aturanna. Na iya ko yaseng aleta to mateppe, pasti engka aturatta. Isseng patuju-tujue, isseng pasala-salae. De'na isseng makkeda anu sala iye, napigau to, anu tujue, na de' napigau. Tapi makkeda gurutta, yasengnge tu Abu Jahal bukan berarti bodoh. Bapak bodoh. Yasengnge Abu Jahal, nasaba nisseng na de' napigau'i, nengkalinga na de' natanya. Iya, naseng anre gurutta makkeda, yasengnge Abu Jahal, de' makkeda bodoh. Apa iya yasengnge menurut gurutta degaga tau bodoh. Degaga. De'mi pa narapi misseng iyaro. Amo pikku accana tauwe, engka na kekurangan. Itu profesor doktor, iya mi ampe profesor doktor, apa pura yuji anu pura naggurui. Coba deh, iyaro anu de' naggurui, tala ditulis lagi. Makkutoro idi. Iya, ampe makkeda gurutta, de'gaga tau, de'gaga kekuranganna, de'to gaga tau, de'gaga decenna. Karena rimakkuannanaro idi rupa tauwe patut saling menghargai, saling mengasihi, saling menyayangi. Sebab ku idi na rupa tau siama, idi na rupa tau sipakalebbi, sipakamase-mase, insya Allah pasti kita akan bahagia. Aja na tuli sisappa kekuranganna to. Kapura cale lo bolana anre gurutta, anre gurutta Ki Abdurrahman almarhum. Makkeda iyaro, iyampe kalaka naseng Puang, apa nakalasiangnga. Makkeda anre gurutta, de' nakalasiakko, kemagi pale? Nakala-kalasimo. Muiko kalasi to. Berarti, magi nakkeda, apa iyatu naseng narekko mappakkue padangka, teknik na padangka taktik na pakkue. Berarti, muiko makkutoro, de'mi nakala-kalasi naseng. Oh, lettu iyaro anre gurutta, battoa to bahasana. Jadi, oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iyanaro nakkeda gurutta, ko maccaki paui tauwe, amo tu te macca to papau. Maccaki pau sala, amo te macca to pau salata. Agi-agi risseng baca ko tauwe, engka to tu risseng baca to ko ri aleta. Narimakkuannanaro, ko meki salama, aja ni sappa kekuranganna tau. Kekurangatta na pada yala sala. Idfa billati hiya ahsan. Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang sebaik-baiknya. Bahkan Nabitta makkeda, "Ahsin ila man asaa ilaika." Appideceki okko to mappejae ridi. To mappejai lagi ridi, eloroki mappidece, apalagi narekko detto gaga marigaga. Na biasa idi, tanaidi yonroi sisala, naidi makkere-kere. Manaki ko macai tanati ko iyo sisala, manaki ko tanati ko iyo sisala, manaki ko macai. Pekko ri tanna mallebbar yasengnge kekurangan. Itulah sebabnya sehingga agama kita, satu kebaikan yang kita lakukan, nilainya 10. Satu kejahatan yang kita lakukan, nilainya satu. Aga saba'na? Magampang ladde papole tauwe riasengnge ja, tetapi mawatang napapole tauwe riasengnge deceng. Makkeda anre gurutta, justru sebaliknya itu. Magampang ipigau decengnge, mawatang ipigau jae. Magi takkeda, iye decengnge, wedding tauwe tudang-tudang, wedding liu-liu, wedding tojo, wedding jokka. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Wih, deceng maneng iya. Iya jae liu watanna. Magi taseng mawatang. Onro jana watangnge, de'pa nangka naseng uruntu to sijak guru alalena. De'pa nangka ita tau iya, boto alalena. Magi watanna. Engka pa tau nappa jaji, magi napoji tauwe. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kita semua hindari hal yang bisa mendatangkan kemudaratan sehingga kita akan mendapatkan keselamatan di dunia dan akhirat. Kunu fid dunya adyafa. Jadilah, berbahagialah orang. Maka kunu fid dunya adyafa, jadilah kamu sebagai tamu. Mudah-mudahan kalau selalu dianggap diri kita tamu, selalu mempersiapkan diri untuk tinggalkan. Apa persiapan kita untuk tinggalkan? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua senantiasa menjaga ketakwaan kita, menjaga keimanan kita, sehingga insya Allah kita akan termasuk orang yang senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrakahu. Berbahagialah orang yang meninggalkan dunianya sebelum dunia meninggalkannya. Wa bana qabrahu qabla yadkhalahu, membangun kuburnya sebelum kita dimasukkan di dalamnya. Wa yarda rabbahu qabla yalqahu, mencari ridha Allah sebelum kita bertemu dengannya. Insya Allah pasti kita akan selamat baik di dunia maupun di akhirat nantinya. Saya kira demikian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.